Tá muid cheiliúradh trotha bliain ag fuas mbliana san t-acadamh. Tháinig Mhícheál Ó Súilleabháin anseo in 1994 agus tharró fargnear bhí, tharró mbliana bhí, tharró ifig nó spáis bhí agus just píosa mar fíosa chuir sé ahan rud le chéile anseo. Well, rud a hálaí dá Mhícheál Ó Súilleabháin na fu sé deise bheith bhail ar Ceol in Ollscoil Luimnigh. Agus bhín ceol classica a gcónaí agus bhí sé geirí an ceol tradiisiúnta chuirteiste. A nuair a fu sé deis a thart go Ollscoil Luimnigh, ní raibh ceol na damhsa ar bíonn seo, agus rud a bharta sin na gur sé níos fosa, páseart as an nua, is ahan rud a thógáil a chéile. So dóis na nó cinmhhain don na disciplín níos leid na cineile. An ceol classica san na histútí seo le bliantí fáda a machchas álann na hálín tradiisiúnta níl siad ar bhela a táseart. Is bhí sé ábalta cineál ón tús an na disciplín le go thógáilt a réon le na chéile. Ar dús bhí fócéim a gcéann anseo in ethnó ceolaíolaíocht agus MA in ritual chant fásta, so scoil fócéime a bhí an ar dús agus tháinig na céimeanna eile isteach. So inis tá 300 or hartfa 300 mbliana anseo agus for an leidir fásta. Rud beidir is simúla fan áit seo tá muid nascathe leis an timpleán nó an ahan cinneal ceola tá tharainn i Luimnigh, so mar hampla tá Glenstone Labby just ar an tíbhela den Caitheann seo, so tá MA in ritual chant agin, so tá MA fásta in Irish traditional music performance agus na nascanna tá agin le Caitheann Luimnigh agus inas fásta. Inis tá muid in i gcomdaí an chláir, tá taobh sin ceol linn anseo, fásta tá an Irish Chamber Orchestra lonathe anseo, agus tá MA in classical strings performance agin. Sin beidir an rud is leidir fan t-acadamh anseo go bhfuil na nascanna agin leis an ceol atá tharainn. Bhí sé táhairta dún fásta go neasca goin le na pobail atá thart fuú dún na pobail ceachtais mar hampla Dance Limerick, Music Education, Comhaltas, agus sé táhairta dún go bhicinn siad an t-acadamh mar bálas acu sin ghfuil únaracht, ghfuil seilibh acu ar an t-acadamh seo lenne fásta. An rud a smó ó báil am héana go deacu méadú é. Tíime más a táhaid maithid céimeanna héin agus dí sin chudmhór dásaíonn seo, chudmhór mbliain, ghfuil éileh ionta ar na céimeanna